นั่งให้สบายใจเย็น Just relax, take it easy, sit comfortably. เป็นคนธรรมดาอย่าเป็นนักปฏิบัติ Just be a normal person, don't be a meditation practitioner. นมัสการพระอาจารย์ทั้งสองรูปครับแล้วก็สวัสดีทุกคนเชื่อไหมว่าสอนมาตั้งแต่เริ่มสอนมา 2-3 ปีเนี่ยยังไม่มีครั้งไหนเลยที่มานั่งตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามั่นใจ 100% There still hasn't been, in the 3 or 4 years that Ajarn Prasan has been teaching, he's never คืออาจารย์ประสานเองไม่มั่นใจ 100% ใช่ยังไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่นั่งตรงนี้แล้วมั่นใจ 100% Okay. So even Ajarn Prasan sitting here in his 3 or 4 years of teaching the Dhamma has never sat here and been 100% confident. คือธรรมะของพระเจ้าเป็นของปราณีตเป็นของลึกซึ้ง The Buddha's teachings are very deep and very subtle, very profound. จะพูดให้ง่ายก็ง่ายนะจะพูดให้ยากก็ยาก You speak about it in a difficult way, it's hard. If you speak about it in an easy way, it's easy. คือหลวงพ่อสอนผมเรื่อยๆว่ามันทำหน้าที่สอนธรรมะตรงเนี้ยมันมีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตของนักเรียน Oh. As a Dhamma teacher, Luang Pa Pramod has taught him that as you spread the Dhamma, you have a responsibility. You have a responsibility to your students. คือท่านสอนอยู่เสมอว่าไม่ใช่ว่านึกจะพูดอะไรก็พูด He taught Ajahn Prasan that you can't just say whatever you're thinking. คือแนะนำธรรมะที่ผิดไปแล้วก็ผู้เรียนนะเอาไปปฏิบัติแล้วผิดชีวิตนี้นะออกนอกเส้นทางของมรรค If he says anything that is incorrect, isn't the correct Dhamma, and then the students then understand something incorrectly and go and practice it, then you're teaching them to fall off the path. การสอนธรรมะที่ผิดเนี่ยมันเป็นบาปอันหนึ่ง It's actually a type of sin to teach Dhamma incorrectly. เพราะฉะนั้นไม่เคยมั่นใจ 100% หรอกเวลามานั่งสอนที่นี่ So he's never been 100% confident sitting at the table and coming to teach. ที่จริงมันจะเป็นอย่างนั้นทุกคนแหละคือหลวงพ่อก็สอนอยู่แล้วว่าพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาเนี่ยเวลาสอนธรรมะเนี่ยมันจะไม่ห้าวหาญหรอกจะไม่มั่นใจ 100% เพราะว่ารู้ไม่ทั่วถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า It's true even of all enlightened beings that have enlightened to the first, second, or third stages, the stream enterer, once returner, or non-returner, even as deep as their understanding is, it isn't complete and full wisdom yet. And so none of them are 100% sure yet. งั้นแต่ละท่านก็จะมาสอนได้เฉพาะเส้นทางที่ตัวเองเดินมาเป็นหลัก So what your teacher will do is teach the way, the path that he followed.
in order to achieve success in the practice. คือเส้นทางอื่นที่มีที่ตัวเองไม่ได้เดินมาก็จะรู้แต่เพียงปริยัติรู้แต่ว่ารู้แต่เนื้อหาแต่ว่ามันไม่รู้เข้ามาถึงใจ So there are different ways to approach the path, but when your teacher will speak to you, they'll speak about the path that they took, and when they speak about other paths that they know are also correct paths, it will be speaking from information, from remembering, but not from his own experience. เพราะนั้นเวลาผู้สอนนะถ้าสอนอะไรที่ตัวเองผ่านมาแล้วเรียนรู้มาด้วยใจเนี่ยธรรมะอะไรที่อยู่ในใจธรรมะนั้นนะมันจะฟังแล้วสดชื่นมีชีวิตชีวา So if you listen to the teacher who is speaking from his direct understanding in his heart, then you'll find the teachings to be very powerful and be alive, awake, and fresh. แต่ว่าถ้าเกิดธรรมะที่ทรงจำมาตัวเองไม่ได้ผ่านมาเนี่ยเวลาพูดก็จะจืดชืดหน่อย When a teacher is speaking about Dhamma that is just being remembered but isn't from his direct experience, the Dhamma will come out sounding a little dry, a little tasteless, flavorless. อย่างวิธีการปฏิบัติเนี่ยมันมีตั้งแต่สมาธินำปัญญาปัญญานำสมาธิสมาธิและปัญญาควบคู่กันใครเดินมาเส้นไหนนะก็จะพูดเส้นนั้นได้ดี So for example, we can take this path by practicing samadhi first and then doing our wisdom practice. We can take this path by practicing wisdom practice first and then arriving at samadhi. Or we can practice both samadhi and wisdom practice together at the same time. And so whichever teacher has come from either way, they will teach in the way that they came from, in the path that they took. ผมเดินมาด้วยปัญญานำสมาธิ Ajarn Prasan started with wisdom practice as at the lead, and then samadhi afterwards. ใช้การเดินปัญญาก่อนใช้การเจริญสติก่อน He used the practice of developing mindfulness first. ต่อมาพอสติเข้มแข็งขึ้นถึงฝึกสมาธิทีหลัง When practicing mindfulness, the power and strength of the mindfulness grew, and as it grew, he was able to practice samadhi afterwards. แต่ว่าไม่ว่าจะเดินเส้นทางไหนนะสมาธินำปัญญาปัญญานำสมาธิหรือสมาธิและปัญญาคู่กันเนี่ยมันก็ต้องประกอบด้วยทั้งสองขาคือต้องประกอบด้วยสมาธิด้วยประกอบด้วยการเดินปัญญาด้วย So whether it be that we start with samadhi first, leading to wisdom, or we start with wisdom first, leading to samadhi, or working on both together, in all cases, มันต้องประกอบด้วยทั้งสองตัว Thank you. So it doesn't matter whether we use any of these three different ways. In the end, there has to be both of these two legs, or both of these two aspects. There has to be the wisdom, and there has to be the samadhi. ผู้เราในยุคนี้ส่วนใหญ่ก็เหมาะกับเส้นทางที่ผมเดินมาคือปัญญานำสมาธิ Most people these days
are suitable for practicing wisdom first, leading to samadhi. เพราะว่าคนจำนวนมากในยุคนี้ไม่สามารถทำสมาธิได้จนถึงฌานแล้วเป็นผู้รู้ผู้ดูได้ดี These days, it's very hard to find somebody that is able to practice deep levels of concentration, arriving at the jhanas and then being able to attain this watcher or separate observer in that way. ถามว่าในปัจจุบันนี้เส้นทางอื่นยังมีไหมก็ยังมีคนทำ If we ask, are there people that actually still do it this way? And yes, there are. ปัจจุบันเนี้ยพระป่าในเมืองไทยที่เดินมาด้วยสมาธินำปัญญาก็ยังมีแล้วก็เป็นท่านผู้ที่มีคุณธรรมก็ยังมีหลงเหลืออยู่ There still are a handful of Thai forest practitioners, monks, that are able to practice these levels of jhana and then work on their wisdom practice and have arrived at good results. There still are some available today. แต่ว่าเส้นทางสมาธินำปัญญาก็ปัจจุบันก็ดูน้อยลงเรื่อยๆ But there are less and less of such people as time moves on. ป่าก็ไม่มีให้อยู่แล้ว There aren't that many forests and jungles left to practice in. สมาธิกับปัญญาควบคู่กันในบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อนะนับหมื่นนับแสนคนไม่รู้อาจจะเป็นนับล้านคนผมรู้จักแค่2 คน As for those who are able to practice samadhi and wisdom together, out of the tens of thousands or hundreds of thousands, I don't know, maybe a million of Luang Pa's students, it's hard to tell how many students he has. Ajahn Prasan only knows 2 people that are able to practice in that way successfully. ส่วนที่เหลือก็พวกเราเนี่ยแหละพวกเดียวกัน And so we're the leftovers. We're everybody else. อะไรก่อนก็เหมือนกันแหละอะไรก่อนไม่ใช่ประเด็นหรอกอะไรก่อนไม่ใช่ปัญหาให้มันเดินได้จนสุดทางเพื่อความพ้นทุกข์ได้ก็ใช้ได้แล้ว It doesn't matter which of these 3 styles we conform to, which one we're appropriate to. It doesn't matter which we practice first. Because if we can practice it until we achieve the end of suffering, then it really doesn't matter which way it went. เราก็ต้องเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเรา So we just pick the way that is appropriate for us. ที่จริงเลือกไม่ได้หรอกมีเส้นเดียวสำหรับพวกเราอ่ะ Actually, to tell you the truth, really we can't choose it all because there's only one way that's going to work for us. คือปัญญานำสมาธิ And we need the wisdom practice first, leading to samadhi. คือถ้าสายตาผมไม่ผิดพลาดนะ พวกเราทำฌานไม่ได้ไม่มีโอกาสทำ If his eyesight is good enough, he can see that nobody here can do jhana meditation or any sort of deep levels of concentration. เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเส้นทางที่เราเดินได้เส้นทางที่เราไปได้จริงๆสำหรับเรา So let's choose the way that we can actually truly make progress. มันมีธรรมะข้อหนึ่งซึ่งผู้ภาวนาเนี่ยต้องระลึกไว้เสมอคือหลวงพ่อภาษาไทยจะเรียกว่าสัมปชัญญะ So there is an aspect of Dhamma that is an important one. Luang Pa talks about quite a bit called sampajanya, which means คือพ
ผู้ภาวนาเนี่ย clear comprehension okay sampajanya it means clear comprehension sort of ผู้ภาวนาเนี่ยต้องมีความรู้อันหนึ่งรู้ว่าอะไรมีประโยชน์กับตัวเรานะอะไรมีสาระกับตัวเราอะไรเหมาะกับเราแล้วก็ไม่หลงลืมที่จะทำสิ่งนั้น So as Dhamma practitioners we need to know see what practices are available what practices are suitable for us มีอะไรบ้างมีประโยชน์มีสาระสมควรแก่เรา what practices are useful which practices have a purpose which are suitable for us แล้วก็ไม่หลงลืมที่จะทำสิ่งนั้น and not forgetting or falling off the path of what is correct for us คนบางคนนะก็รู้อยู่ล่ะว่าที่สมควรกับเราคืออะไรแต่บางทีมันชอบลืมมันชอบกระโดดไปทำนู่นบ้างนี่บ้างทำให้เสียเวลาแล้วก็ล่าช้าไปเรื่อยๆแล้วก็ผิดทางไปเรื่อยๆ Yeah, a lot of us know what is suitable for us but then sort of forget or want to try something else try something new and they move this way and move that way and waste a lot of time ยกตัวอย่างเช่น For example คนบางคนนะบริกรรมแล้วก็ดูจิตที่ไหลไปแล้วก็การภาวนานะค่อยๆเจริญขึ้นมาเจริญขึ้นมาแต่การภาวนาเนี่ยมันมีปกติอย่างนี้เจริญแล้วต้องเสื่อมวันที่เสื่อมเนี่ยก็จะดิ้นรนละแสวงหาทางใหม่ที่จะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกเมื่อนั้นก็พลาดละ So the example is let's say we use a mantra and we watch the mind that moves away from the mantra right and this practice we seem to be developing with it fine but then one day it's not working very well for us one day and so then what do we end up doing we end up that day trying to find something else to do so that it works well you see it was a practice that does work well for us and it is natural that some days go well and some days don't but instead of just accepting that we try desperately to find something new that'll work that dayทั้งห้องในที่นี้เป็นหมด Everybody does that. Everybody in this room does that. หวังจะก้าวหน้าตลอดเวลา We have hopes and expectations that we will develop all the time. เมื่อใดที่มันเสื่อมนะก็ต้องหาตัวช่วยอีกเยอะแยะเลยในที่สุดนะมันก็เสียไป Anytime that our practice is not doing as well, is deteriorating, we try to grab onto this, try to grab onto that, try to find a better practice that'll work, and this ruins it. We lose the point, we lose the lesson. การภาวนานี่มันมีธรรมชาติอันหนึ่งเจริญแล้วเสื่อม It is the nature of the practice to be developing and having progress at some times and deteriorating or not going well at other times บางวันนะตื่นขึ้นมาก็สติก็แข็งแรงดีจิตก็ตั้งมั่นพลังของใจก็ดีรู้สึกว่าอะไรมันก็ง่ายไปหมดไม่ต้องทำอะไรนะก็เห็นร่างกายจิตใจทำงานได้ดีพออีกสักช่วงหนึ่งนะตื่นขึ้นมาทุกอย่างที่เคยดีนะมันหายไปหมดเลยสติก็ไม่มีสมาธิก็หายไปภาวนายังไงก็ลืมไปหมดแล้ว Some days we wake up in the morning and our mindfulness holds so much power and so much energy. We have correct samadhi and are the stable observer and able to see phenomena and walking the path of wisdom. It seems so easy. We don't even have to do anything and the mind is doing it itself. And then the next day we can wake up and no mindfulness, no samadhi, don't even know where to start. มีใครไม่เคยเจอประสบการณ์นี้บ้าง Is there anybody who has not had this experience? เวลามันเสื่อมทำไง
What do we do when our practice is not going well? อันดับแรกเลยนะใจไม่สบายให้รู้ทันใจกังวลให้รู้ทัน So if we feel unhappy or uncomfortable about the practice not going well, then let's know that the mind is unhappy or uncomfortable. If ทำอะไรไม่ได้เลยนะก็เริ่มต้นด้วยการทำสมถะก่อน and if we can't remember or figure out what to do if we're lost, then let's start by practicing some samatha. ทำใจให้สบายก่อน Relax your heart. คือคนต่างชาติที่มาในงวดนี้ครั้งนี้นะประมาณ 7-8 คนเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ถือว่ามีพัฒนาการที่เห็นได้ชัดแล้วในเวลา3 วันแต่ที่ผมต้องพูดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพบว่ามันจะเสื่อม See, for the international meditators, you've all pretty much made progress in the last 3 days or so of your practice. And Ajahn Prasan thinks he needs to teach this because we are certain to not just have progress. We are certain to have times where we're not making progress. อ่านว่าอะไรนะชีน่าหรืออะไรอ่านไม่ออก Sinan, is that your name? รู้สึกไหมว่าวันนี้ใจไม่เหมือนวันอื่น Can you tell that today your heart is not the same as the other days? ใช่ Yes, I see the difference. Thanks. จำไว้นะใจแบบเนี้ยเป็นใจที่ถูกต้อง Try to remember this quality of mind. This one is correct. อย่าไปฝึก Yeah. แบบอื่นอีก Oh. Don't practice other stuff. Okay, thank you. บางทีมันผิดแล้วมันเสียนาน Sometimes if we practice wrongly, it can make it wrong for a long time. Or our heart won't be of the right quality for a long time. หญิงใจตอนนี้รู้เนื้อรู้ตัวนุ่มนวลไม่ได้แข็งเหมือน2 วันก่อน Can you see right now that you are aware the mind is gentle and it's not stiff or tight like it was in the other days? แล้วก็ไม่รักษาสภาวะนี้ And you're not holding this state, trying to keep it. Right. เดี๋ยวมันจะเสื่อมไป And soon this will deteriorate. It won't last. I prepare for it. เตรียมพร้อม Thank you. แต่ว่าทุกครั้งที่เสื่อมนะมันไม่ได้เสื่อมอยู่ที่ระดับเดียวกัน But every time that there's deterioration, the practice doesn't go well, it's different each time. It doesn't deteriorate to the same level each time. ผมจะทำภาพให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราเริ่มต้นที่นี่ Here's the graph. มันขึ้นไปอย่างนี้ We progress, ลงมา and then we deteriorate, ขึ้นมา and then we rise up again, ลง and fall, ขึ้น rise, ลง fall, ขึ้น rise, and fall. ภาพรวมคือมันขึ้น So there's an upward trend. คุณภาพของใจเราจะไม่เท่ากันเวลามันลงมา The quality of our mind will not always fall all the way down to the same level it was before. งั้นเวลามันเสื่อมนะอย่าโดนความเสื่อมหลอก So when there is deterioration, or a decrease in our quality of mind, let's not let it fool us. เราไม่ได้ภาวนาเพื่อจะให้มันเจริญตลอดเวลาหรอก We're not practicing so that there can be progress and development all the time. เราภาวนาเพื่อเห็นความจริง We're practicing to see the truth. ความจริงคือทุกสิ่งเกิดแล้วดับเจริญแล้วก็เสื่อม The truth is that everything that arises must fall. It must get better and then get worse. แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่อยู่ภายใต้อำนาจบังคับของเราได้
and there is nothing that is under our power to control. ภาวนาจนถึงวันหนึ่งนะในที่สุดเนี่ยจิตเป็นกลางกับความเสื่อมและความเจริญ We keep practicing, and one day the mind will be equanimous to both the mind developing and progressing and the mind decreasing in quality or deteriorating. ถ้าจนถึงจุดที่ใจฉลาดนะความเสื่อมก็เป็นสภาวะหนึ่งจริงๆความเสื่อมไม่มีจริง That is a point where the mind is truly intelligent, where deterioration is just seen as another phenomenon. Actually, there really isn't such a thing as deterioration. ผู้ภาวนานะมีหน้าที่รู้ลงปัจจุบันตามความเป็นจริง Because our duty is just to see or know what is there in the present moment as it really is. อย่างเคยเจริญเนี่ยตอนนี้เสื่อมเรารู้สึกว่าเสื่อมความเจริญนะมันก็เป็นอดีตมันก็ไม่มีค่าอะไรแล้วมันเป็นแค่ความทรงจำอันหนึ่ง So there is progress, and then there's deterioration or decrease, and if there's decrease, the progress, the part where there was progress, is the past now. It's gone. It's forgotten. It's not the truth of the present moment anymore. สิ่งที่มีค่าที่สุดนะสำหรับนักปฏิบัติเนี่ยคือขณะจิตต่อหน้าคือความเป็นปัจจุบันเนี้ยสั้นๆเท่านั้นเองเฉพาะหน้า The only truly important thing for a Dhamma practitioner is whatever phenomenon is here in the present moment, right in front of our face. Just in this very short moment. เพราะฉะนั้นจำคำนี้ไว้ให้ดีอยู่กับปัจจุบัน So remember these words. Be with the present moment. ไม่มีการต่อยอดการภาวนาจากเมื่อวานนี้หรือเมื่อเช้านี้หรือเมื่อชั่วโมงที่แล้ว No need to draw any connections between continuing a practice from yesterday until today, or even this morning until now, or even an hour ago until now. มันมีแต่สภาวะธรรมนะเกิดขึ้นทีละขณะสั้นๆเกิดแล้วก็ดับไป All there are physical and mental phenomena that are arising and falling away, each a very, very short interval, all happening right here in the present moment. เพราะฉะนั้นอนาคตก็เป็นแค่ความคิดก็ไม่มีประโยชน์อดีตนะก็เป็นแค่ความทรงจำก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเราเลย So the future is only just a thought. It has no purpose. And the past is also only a thought. It has no purpose or use for us. งั้นนักภาวนาเวลาเสื่อมทำไงใจไม่สบายรู้ทันว่าไม่สบายเนี่ยภาวนาถูกต้องที่สุดแล้ว So if the practice isn't going well and we feel unhappy about it, the smartest, the most correct thing to do is just know we feel unhappy. อยากให้สติเกิดรู้ว่าอยากให้สติเกิดจบแล้ว We want there to be mindfulness. What do? Know there is wanting mindfulness. And if we do that, we've just practiced correctly. ถ้ารู้ไม่ทันก็พยายาม
พวกเราทุกคนก็จะพยายามสร้างสติตัวปลอมขึ้นมาพยายามบิ้วความรู้สึกขึ้นมาซึ่งเป็นของปลอมทั้งสิ้น If we don't see this wanting to be mindful, then what will happen is we'll become deceived by it, this wanting, and then we'll fake mindfulness. We'll create or fabricate our own idea of what mindfulness is from there. คือนักภาวนาที่เคยเกิดความรู้สึกตัวแล้วนะใจมันจะจำลักษณะของความรู้สึกตัวได้ For those of us who have had the phenomena of becoming aware of oneself, the heart will be able to remember what this is like, what this state feels like. เวลาที่การภาวนาเสื่อมเนี่ยมันอยากรู้สึกตัวมันก็แกล้งก๊อปปี้สภาวะของความรู้สึกตัวของความรู้ตื่นขึ้นมาซึ่งมีส่วนคล้ายแต่ว่าไม่เหมือน So when we remember what this feels like to have an awake and an aware mind, then whenever we don't have an aware and awake mind, we might try to copy what it felt like back then and mimic the state. And this state may feel quite similar to the real one, but it's a phony. วันนี้หลวงพ่อก็มีพูดถึงตัวรู้ปลอมที่นักปฏิบัติชอบทำ Today Luang Pa talked about the phony or fake version of the knower or observer that Dhamma practitioners like to create. คือเวลาที่เรามีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูที่ถูกต้องเนี่ยใจกับอารมณ์นะมันจะแยกจากกันเป็นธรรมชาติเป็นขณะไป When we have a genuine experience of being the knower or the observer, then the body and mind will be sensed as two separate things in some moments, in a moment-to-moment basis. ทีนี้พอดี7 วันนี้มันไม่เกิดเลยทำไง And then so we might have the experience of, oh, it's been a week and I haven't had that feeling yet. What should I do? นักปฏิบัติที่รู้ไม่เท่าทันกิเลสตัวเองก็ใจมันก็ทำอัตโนมัติเลยอารมณ์อยู่ตรงนี้ใจกับอารมณ์นะพอมันไม่รู้ตื่นเนี่ยจิตกับอารมณ์นั้นแนบเป็นเนื้อเดียวกันก็พยายามดึงใจขึ้นออกจากอารมณ์ Right? So a whole week and no experience of the separation in body and mind. What do we try to do then sometimes as practitioners? We remember what it feels like, so we try to pull that consciousness out from the body a bit, make it a little above, and so we can have this experience of separateness. มันก็เหมือนว่ารู้ได้เห็นสภาวะ It's sort of like we can see phenomena happening, แต่ว่าคุณภาพของใจนะมันจะไม่เหมือนกัน but the quality of mind isn't the same as the natural way. ใจนะไม่นุ่มนวลไม่อ่อนโยนไม่ปราดเปรียว The mind isn't gentle, ปราดเปรียว ไม่แอคทีฟ active. Okay. So the mind isn't agile or active, and it's not gentle. อีกทางหนึ่งก็คือเราจะพยายามดันอารมณ์ลงไป Another tactic that Dhamma practitioners try when they're wanting to have this separate experience is they'll push the object of meditation away or down. ผลก็เหมือนกันมันรู้สึกว่ารู้ได้นะแต่ว่าใจมันจะแข็งทื่อ Similar results. We will have a heart that it's like we can see the phenomena separately, but the quality of mind isn't correct. It'll be tight and dull. ไม่มีใครไม่เคยผิดอันนี้นะทุกคนผิดหมด There isn't anybody who's never done these things. In fact,
everybody has done these wrong things as Dhamma practitioners. บอกให้พวกเราคือนักเรียนที่มาจากต่างประเทศเนี่ยนานๆได้เจอกันทีหนึ่งเรื่องพวกนี้ต้องบอกไว้ก่อน So especially for those of you who have come from other countries, you won't be able to see the teacher very often. So he has to say these things in advance for you because you're going to experience them one day. นี่คือเหตุผลที่เมื่อวานแม่เฉยถามว่าพยายามรู้เรื่องร่างกายแยกต่างหากมันก็เหมือนกันเหมือนพยายามดึงขึ้นมาใจมันจะทื่อๆนิดนึงครับมันทำไม่ได้จริงทำยากน้อยคนมากที่จะทำได้ So what will happen when we try to separate the mind out from the phenomena, and we do this purposefully, is the mind will become dull. It won't be the correct experience of the observer. There are very, very few people that can actually intentionally do this and create the correct experience. เพราะฉะนั้นเราใช้หลักกลับมาที่หลักหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้แล้วก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ So instead, let's use this principle. When the mind gets lost, we know that it has gotten lost. And if the mind gets lost and we don't know that it got lost, well, then we don't know that it got lost. ง่ายขนาดนั้นแหละ That's how easy it is. ถ้าทำอะไรเยอะกว่านี้นะส่วนใหญ่ผิด If we try to do anything more than this, then it's very likely we're doing something wrong. ทีนี้พอเราไม่อยากให้มันหลงยาวเราต้องมีเครื่องอยู่ในระหว่างวัน But because we don't want the mind to go off and wander off for very, very long, so what we should do is then choose a home base for the mind. เช่นเราเลือกที่จะบริกรรมเรื่อยๆว่างเราก็บริกรรม Like we might choose a mantra or a phrase to say in our mind, and whenever we have free time, we just repeat it. ที่จริงเราภาวนาได้ทุกที่แล้วก็ทุกอิริยาบถ The truth is we can practice Dhamma in all situations, all activities, all places. ผมยกตัวอย่างเช่นเราบริกรรมคำว่าพุทโธ So for example, if we like the mantra Buddho, พุทโธเนี่ยเป็นเครื่องสังเกตของเราให้เรารู้ทันว่าใจมันหลงลืมไปใจมันไหลไปคิด So Buddho we can use as an object of observation. We can see the mind that leaves Buddho and goes to think about something else. นักภาวนาที่ขยันทำยังไงนักภาวนาที่ขยันแล้วกลัวไม่อยากให้มันหลงยาวก็ต้องบริกรรมไว้เรื่อยๆบริกรรมเล่นๆไปเรื่อยๆ So what do the diligent practitioners do? They practice by repeating this phrase, Buddho, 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 all the time, keep repeating it because they're afraid to get lost for too long. แต่ว่าบริกรรมด้วยใจที่สบายเหมือนตอนที่ผมให้ร้องเพลงด้วยกันเมื่อ2 วันก่อน But if they're doing it correctly, then they will repeat Buddho in their mind in a very comfortable, happy, relaxed way, just like we sang Twinkle, Twinkle, Little Star the other day. ก็แค่บริกรรมพุทโธพุทโธไปเรื่อยแล้วก็นั่งกินน้ำเสร็จแล้วก็พอกินน้ำแล้วก็ลืมพุทโธไปเพราะว่าโอ้น้ำชานี่อร่อย ตอนนั้นนะใจมาอยู่ที่รสของน้ำชาแล้วก็ใจมีความสุขลืมพุทโธไปลืมไปก็ลืมไปนึกได้ก็พุทโธใหม่ So for example, we're repeating the phrase Buddho, Buddho, and then we go to grab some tea and we drink some of the tea and look at the tea and we forget about the word Buddho because, oh, this is really nice tea. And we get interested in something else. Right? And then after a little while, we realize that we forgot about Buddho. And then we continue repeating the phrase again, Buddho, Buddho, Buddho. เราไปช้อปปิ้งเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็เดินเข้าไปแล้วก็พุทโธเล่นๆไปเรื่อยๆแป๊บเดียวเราก็เห็นของที่เราจะซื้อตอนนั้นนะใจก็เข้าไปที่ของแล้ว
ก็หยิบของมาดูตอนนั้นลืมพุทโธไปแล้วก็ดูจนเอาของใส่ตะกร้าเสร็จแล้วก็เดินไปแล้วก็สักช่วงนึงพบว่าอ้าวลืมพุทโธไปแล้วก็พุทโธใหม่ก็แค่นั้นเอง So another example is we're going shopping. We're at the supermarket, and when we're walking in, we're repeating our phrase Buddho, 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 and then we see some things that we want to buy. Our attention moves out to the products that we want to buy, and we're interested in it, and think about it, put it in our cart, and then we realize, oh, totally forgot about Buddho, and then we start repeating it again. ใช่เราก็พุทโธไปเรื่อยแล้วเราก็เห็นรถเข็นไปเรื่อยเราก็เจอของอีกเราก็ลืมอีกเราเจอของที่เราอยากซื้อเราก็หยิบมาแล้วเราก็โอเคใช่แล้วเราก็ตอนนั้นเราลืมพุทโธไปหมดแล้วลืมไปก็ลืมไปนึกได้ก็พุทโธอีก Right, and then we're pushing our cart along, Buddho, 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 and then we see another product we like, and we forget about Buddho again. We get interested in the product, we put it in our cart, and oh, forgot about Buddho again, and then we keep repeating it again. It's just that simple. ก็แค่รู้ว่าเอามันหลงไปแล้วมันลืมพุทโธไปแล้วแค่นั้นเอง All we have to know is, oh, forgot about Buddho, got lost in something else. That's all. แล้วเราก็อาจจะหลงไปตลอดระยะเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเราต้องซื้อของเราก็หลงไปเรื่อยคราวนี้ลืมพุทโธอย่างจริงจังมาถึงที่จ่ายเงินที่แคชเชียร์พบว่าโอ้โหไม่ได้พุทโธมาครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไม่เป็นไรก็เริ่มพุทโธใหม่ So then we get very interested in all the products and all the sales at the supermarket, and we may totally forget about Buddho for a half an hour, buying this and buying that, all these important things, and then we get to the cashier and we put the products down and we realize, oh, it's been a half an hour, I've forgotten about Buddho. Well, no problem at all. Just know that you got lost, continue with Buddho from there. เพราะฉะนั้นเรามีพุทโธเป็นเพื่อนทั้งวัน So we have Buddho as our friend all day. พุทโธเป็นบ้านของใจ Buddho is a home for the mind. เวลาใจไม่มีธุระที่ต้องทำอะไรนะก็ให้ใจมาอยู่ที่บ้านคือมาอยู่ที่พุทโธ So when there's no business or errands that need to be done for the mind, then let the mind rest at home, and home is Buddho. เสร็จแล้วใจเกิดมีธุระใจต้องไปคิดเรื่องลูกมันก็คิดเรื่องลูกใจมันจะไปฟังก็ให้มันไปฟังใจมันจะไปลิ้มรสก็ให้มันลิ้มรสพอมันไม่มีงานทำแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน So when it comes time that we have to concern ourselves about our children, for example, then we concern ourselves and think about our children. And then when we have some other errand, our mind has other errands to do. For example, it has to listen to something, it has to taste something. No problem. It listens to that, it tastes it. But then when there's no more work to be done, it rests at home. It comes back to Buddho. ง่ายไหม Isn't that easy? Is it easy? ถ้าเราทำอะไรเยอะกว่านี้นะยากแล้วถ้าเราอยากให้มันไม่ลืมพุทโธตลอดเวลาเนี่ยยากมากนี้ใจเราจะไม่จะเป็นใจของคนที่ผิดปกติแล้วไม่ใช่ใจของมนุษย์ธรรมดา If we want to do anything more than this, then it becomes difficult. If we want to know and be aware all the time, if we don't want to forget to say Buddho, now we make it difficult, and now we end up becoming more tight of a practitioner. นี่เปรียบเทียบกับคนที่ไม่มีเครื่องอยู่คนที่ไม่มีเครื่องอยู่เนี่ยใจก็คิดเรื่องที่หนึ่งเสร็จแล้วก็คิดเรื่องที่สองคิดเรื่องที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ1 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่รู้ว่าหลงคิดอยู่ Now, people who don't have a home base like this, here's what ends up happening. You think about the first story. And then from the first story, you move to the second story. And from the second story to the third story. And to the fourth, all the way up to the 10th story. You can be gone for an hour before you realize that you've been lost in thought. เพราะฉะนั้นเครื่องอยู่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน So therefore, having a home base for your mind is something very important for everyone. แล้วก็จำคอนเซปต์ไว้ให้ดีว่าเป็นบ้านไม่ใช่คุก And then let's remember the concept that this is a home for the mind,
not a prison. เพราะฉะนั้นอาบน้ำพุทโธได้ไหม So if we are showering, can we repeat Buddha? กำลังเข้าส้วมอยู่ถ่ายอุจจาระอยู่บริกรรมได้ไหม So if we're sitting on the toilet, can we Buddha? Buddha? ทำไมจะไม่ได้ Why not? ก็พุทโธไปเรื่อยแล้วก็ท้องผูกแล้วก็ลืมพุทโธแล้วนั่งเบ่ง ตอนนั้นลืมพุทโธไปแล้ว Right? So we're sitting on the toilet constipated and puto, and then finally we're pushing to get it out. Oh, I forgot about puto. การภาวนานะถ้าอยากให้ก้าวหน้านะมันต้องกลมกลืนในชีวิตประจำวัน What does that mean? รวมเป็นเนื้อเดียวกัน Oh, integrate. That's a good one. So if we want to be a good practitioner, then we need to know how to integrate our practice into our life. New word for me. ผมจะบอกให้ว่านักภาวนาที่ภาวนาก้าวหน้านะไม่มีว่าเวลานี้เป็นเวลาทำงานเวลานี้เป็นเวลากินข้าวแล้วก็ครึ่งชั่วโมงนี้เป็นเวลาภาวนาไม่ใช่ So those that want to make true progress in your practice, you can't separate out life such that, okay, this is my time for work, this is my time for eating, and then this half an hour here is my time for my Dhamma practice. ที่จริงทั้งชีวิตเนี่ยตั้งแต่ตื่นยันหลับทั้งวันนี่แหละคือเวลาของการภาวนา The time for Dhamma practice is from when we wake up in the morning and open our eyes until we go to sleep at night. เวลาที่เราต้องทำงานเราก็ทำงานตอนนั้นเราก็เอาใจจดจ่อไปอยู่ที่งานขณะนั้นไม่ต้องบริกรรมเราก็ตั้งทำงานไป When we're working, we don't have to have, and we are working in a way that we have to use our thought a lot, then of course we can't recite our mantra. ตอนนั้นเราก็ทำงานไปแล้วเราก็พอทำงานเสร็จว่างๆแล้วเหนื่อยมากพอทำงานเหนื่อยนะอยากพักได้กินกาแฟสักถ้วยหนึ่งชื่นใจอย่างเงี้ยความชื่นใจผุดขึ้นก็รู้ทันว่าขณะนี้มีความชื่นใจผุดขึ้นเนี่ยภาวนาแล้ว So let's say we've been working for a little while and we start to feel very tired, and then we figure, well, I'll sit back and have a cup of coffee for a moment, right? So we sit back, we relax, we have a cup of coffee, and then we feel refreshed and more comfortable. So then what we do is we come to see that we feel more fresh. And guess what? When we see that we feel fresh, we've just practiced the Dhamma. เสร็จแล้วเราไม่รู้จะทำอะไรเราก็พุทโธเล่นๆต่อ And so after that, we don't know what to do next. So we just repeat our mantra then. Buddha. 3 นาทีก็เอา5 นาทีก็เอา If we have just 3 minutes, then we'll do it for 3 minutes. If we have just 5, we just do it for 5. ถ้าการภาวนาของเราไม่ถึงจุดนี้นะไม่ถึงจุดที่ว่าเรารู้สึกได้ว่าตั้งแต่เช้ายันหลับเนี่ยนะยกเว้นเวลาทำงานที่ต้องคิดคือการภาวนานะเมื่อนั้นนะจะได้ธรรมะก็ยังอีกไกล So if we still don't have the conviction that our entire day is about Dhamma practice, that except of course for the time when we're working and we have to be involved in thought, if we don't hold that conviction, then actually achieving one of the stages of enlightenment is something very, very far away. เครียดเลย Everybody's stressed now. ที่จริงมันไม่ได้เครียดอะไรหรอกตั้งแต่เช้ายันหลับเนี่ยความรู้สึกของเราเปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้ว There isn't really anything to be stressed about.
From the time we wake up in the morning until nighttime, our feelings and emotions are changing all day long. ก็ทุกครั้งที่ความรู้สึกเปลี่ยนก็รู้ว่าเปลี่ยน So every time that the feeling changes from one to another, just know that it's changed. เนี่ยภาวนาแล้วภาวนาเสร็จแล้ว That's it. That's your Dhamma practice. That's all you have to do. ก็รู้ทันว่าขณะนี้ใจเป็นยังไง Just know however the mind is at any particular moment. แล้วก็รู้เท่าที่รู้ได้ไม่ต้องรู้ตลอดเวลา And only know as much as you can know. You can't know all the time. You don't have to know all the time. อย่างเราล้างจานเราซักผ้าเรารีดผ้าเราก็เห็นร่างกายมันขยับไป So, for example, if we are washing dishes, we're doing the laundry, ironing, we can be watching เมื่อกี้ว่าดูกายหรือดูใจครับดูกายดูร่างกายขยับ Okay, so we can notice the body moving as it's doing the washing and ironing. อย่างแม่บ้านเนี่ยถ้าทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นนะรู้สึกตัวไปเรื่อยแล้วก็ลืมบ้างรู้สึกตัวแล้วก็ลืมบ้างก็เหมือนเดินจงกรมทั้งวันน่ะเดินแล้วก็ลืมเดินแล้วก็ลืมก็เหมือนกัน So if we're somebody who is a home worker, then when we're doing our work at home, we can be watching the body doing all the different chores around the house, and then when the mind moves out gets lost or moves out, wanders off, then we just become aware that the mind has moved out, has gotten lost, and then continue watching the body do the housework. งั้นรู้สึกตัวไปอย่างนี้ทั้งวันนะก็ยิ่งกว่าเดินจงกรมวันละ 2-3 ชั่วโมงต่อวันนี่ If we are able to practice in this way all day long, then this is even more powerful than doing walking meditation for a couple of hours. คือให้ไอเดียพวกเราว่าอย่าบอกว่างานยุ่งมากไม่มีเวลาภาวนา He doesn't want anyone to say that they work too hard and don't have any time to practice. ขณะกินข้าวมันงานที่ไหนเล่า When we're eating, what kind of work is that? ขณะเข้าส้วมมันงานที่ไหน What kind of work is it when we're in the toilet? แปรงฟันอยู่มันงานที่ไหนบอกว่าทำงานทั้งวันเลยไม่มีเวลาภาวนา What about when you're brushing your teeth? People saying, I don't have any time to practice the Dhamma. ยุ่งมากเลยต้องแปรงฟันมาก็ต้องแปรงฟัน I'm so busy, I don't have time. Well, do you have time to brush your teeth? ก็แปรงฟันก็รู้สึกดิร่างกายขยับก็แค่เนี้ย So when you're brushing your teeth, just notice that the body is brushing, is moving. It's just like that. มีใครในที่นี้จะยังรู้สึกว่าไม่มีเวลาภาวนาบ้างไหม Is there anybody who still believes they don't have any time for practice? เห็นหรือยังว่ามีช่องเยอะมากเลยนะ You see, there are so many opportunities. นี่อย่างเราสมมติเราเบรกเดี๋ยวเบรกออกไปกินวันนี้ไม่รู้มีอะไรกินเมื่อวานมีอะไรกินอ่ะ So ขนมจีบมีหน้าเขาพยายามบรรยายให้ผมว่าเป็นอะไรผมฟังไม่ออกว่าคืออะไร สมมุติว่าเราออกไปเนี่ยออกไปเจออาหารว่างเนี่ยอาหารว่างที่เราถูกใจแค่เห็นนะใจเรามีความสุขรู้ทันว่ามีความสุขนี่ก็ภาวนาแล้วอ่ะ So we're going to go and take a break, and when we go to take the break, we may see that we're not sure what's out there to eat today. Maybe there's something, maybe there isn't, but we could go there and see there's something that looks like a tasty dessert. And then we see it and we feel happy. We just know that the heart feels happy. That's all. That's our practice. เพราะฉะนั้นมีเวลาเหลือเฟือนะสำหรับการภาวนาสำหรับทุกคน So everybody has ample time to practice the Dhamma.
อย่าไปนึกว่าจะต้องมีเวลา15นาที20นาทีเฉพาะเพื่อการภาวนาอันนั้นเข้าใจผิดแล้ว Let's not think that we have to have just this particular separate time each day to practice the Dhamma for 10 minutes, 15 minutes. That's thinking about it wrongly. มีใครมีคำถามบ้างไม่รู้สรุปถูกป่ะนะครับมี3แบบที่ทำได้ในการเจริญภาวนาระหว่างวันคือก็บริกรรมไปหรือไม่ก็ดูลมหายใจได้ใช่ไหมครับคือถ้าดูลมหายใจแล้วถ้าหลุดไปก็กลับมาแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้แต่อีกอันนึงก็คือดูกายใช่ไหมครับอีกอันนึงคือถ้าความรู้สึกเปลี่ยนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการภาวนาก็เลือกเอาว่าแต่ละช่วงเราถนัดตรงไหนก็ใช้อันนั้นก็ได้ถูกหรือเปล่าครับหรือต้องยึดยังไงอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันอะไรก่อนขอโทษไม่ได้ฟังจริงเหรอ คือเขาถามว่าการภาวนาเนี่ยแบ่งเป็นมีเครื่องอยู่แล้วก็ดูใจที่ไหลไปเรื่อยๆอันหนึ่งแล้วก็ดูความรู้สึกที่เปลี่ยนอันหนึ่งต้องทำแยกกันหรือว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทำทั้งสองอย่างหรือต้องทำยังไง Okay, so the question was there's sort of two main practices that he's talking about. One is picking an object and watching the mind leaving the object. Another technique is when we're noticing the changing emotions, noticing the emotions and feelings changing all the time. So he's asking, should we do these two things together in unison, or should we separate out these two practices? ในความเป็นจริงนะมันแล้วแต่เราถนัดคือเราจะแบ่งความถนัดเนี่ยเป็น2แบบคนบางคนเนี่ยจะถนัดรู้สึกกายเคลื่อนไหวก็จะรู้สึกถึงร่างกายเคลื่อนไหวไปตลอดเรื่อยๆเพราะร่างกายเนี่ยขยับตั้งแต่ตื่นยันหลับ So it really depends on what our skill set is. Some people are good at watching the body moving, right? So if we're good at watching the body moving, then we can watch it all day long from morning to night. It's moving and sitting and standing and doing all kinds of things. เสร็จแล้วพอดูร่างกายไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวใจมันก็เคลื่อนไปใจเคลื่อนไปถ้าดูถูกต้องนะดูกายมันก็เห็นจิตดูถูกต้องนะดูจิตก็จะเห็นกาย So he says in this case where we're watching the body all day, then we'll notice when we're not watching the body. We'll notice when we've got lost in thought. So if we're practicing watching the body correctly, then we'll see the mind. And if we're practicing watching the mind correctly, we'll also see the body. เท่าในขณะที่เราดูกายเนี่ยดูร่างกายขยับไปเรื่อยเวลาจิตหลงไปคิดเนี่ยอันนี้คือดูจิตอยู่แล้วถูกปะ Right? So when we see that the mind got lost in thought, that's watching the mind. That's seeing the mind. คือเมื่อกี้ทำแบบหลวงพ่อทำนะคะบีบแขนให้รู้สึกกายนะคะแล้วก็ระหว่างที่รู้สึกกายรู้สึกไปตลอดเวลาแต่ว่าได้ยินอาจารย์พูดด้วยเนี่ยแล้วมันเป็นไปได้ไหมคะว่าได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันCan I say that in English for you? Sorry. Yes. I was practicing what หลวงพ่อไม่ใช่เขาถามว่าอย่างบางทีดูกายแล้วมันก็จะเห็นจิตด้วยมันทำพร้อมกันได้ไหมที่จริงอ่ะมันคนละขณะกัน Can we see the mind and the body at the same time? มันเร็วมาก Is the question, and the answer is no. You can only see one thing at a time. จิตนะจะรู้อารมณ์ได้ทีละ1ขณะแล้วก็ใน1ขณะเนี่ยรู้ได้1อย่าง In any particular moment, the mind can only know one thing. แต่ว่าที่เรารู้สึกว่าเรารู้ได้หลายอย่างเนี่ยเพราะว่าความเกิดดับของใจซึ่งมันรวดเร็วมากขณะที่มันรู้ใจแล้วก็ไปรู้กายมันติดกันมากเลยคือใจเนี่ยมันเร็วกว่าการเกิดดับนี่มันเร็วกว่ากระแสไฟฟ้านี่เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันรู้ได้หลายๆอย่างในขณะเดียวกันจริงๆมันเป็นคนละขณะใช่แต่เราเลยไม่เห็นว่ามันเคลื่อนไปมันเร็วมากจนไม่เห็นความเคลื่อนนะใช่ไหมคะแปลก่อนนะแปลก่อน Sorry I'm sorry yes Okay so the mind can only know one thing at a time
But sometimes, because the mind arises and falls so quickly from moment to moment, that it may seem like we're noticing many things at the same time. But really, the mind is arising and falling very, very quickly and just seeing one thing at a time. But when these moments are so close together, because the mind can move faster even than electricity, right? So it's moving so incredibly fast that it'll appear continuous and appear like we may be seeing more than one thing at a time, but actually we're not. We're only able to notice one thing at one time. แล้วก็อย่าลืมหลักอันนึงรู้เท่าที่รู้ได้ And let's not forget the principle that we can only know as much as we can know. มียังตอบคำถามเมื่อกี้ไม่จบนะคือขณะที่รู้ใจไหลไปคิดรู้ใจไหลไปคิดมันเกิดกระทบผัสสะอะไรขึ้นมาแล้วความรู้สึกปรุงขึ้นมาคือถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นเนี่ยเรามีสติรู้ทันก็รู้ไปไม่รู้ก็คือไม่รู้ So for example, we may be doing a practice, see the mind moves off into thought, and then it's moved off into thought for a while, we have a feeling come up, right? Well, we might know that this feeling has come up, and we might not know. We don't know. มันเป็นอย่างนั้นมันง่ายขนาดนั้นนะอย่าทำอะไรให้ยากกว่านี้ So let's not do anything more difficult than this. This is as easy as it is. เมื่อใดก็ตามที่อยากรู้หลายๆอย่างพร้อมกันนะกำลังทำผิดข้อที่หนึ่งคือดักรู้ When we're trying to do too many things at one time, then we're in violation of the first rule of watching the mind, which is being on guard. มันต้องเกิดขึ้นก่อนใจไหลไปก่อนแล้วค่อยรู้ความรู้สึกผุดก่อนแล้วค่อยรู้ We have to allow the mind to get lost first so that we can know that it got lost afterwards. We have to allow a feeling to arise first before we're able to see that that is what's there. จนถึงวันหนึ่งเนี่ยสติอัตโนมัติมันจะเกิดขึ้น Until one day automatic mindfulness will arise. จนถึงวันที่สติอัตโนมัติเกิดนะมันจะไม่มีคำถามว่าจะรู้กายหรือรู้ใจหรือรู้อะไร When there's automatic mindfulness, we won't have that question. Should I know the body or watch the body? Should I watch the mind? สติก็เป็นของที่บังคับไม่ได้ Mindfulness isn't something that we can control. เมื่อใดก็ตามที่สตินะระลึกรู้กายเมื่อนั้นก็รู้กายเมื่อใดก็ตามที่สติระลึกรู้ใจเมื่อนั้นก็ระลึกรู้ใจ When mindfulness recognizes or recollects a bodily state, then it recollects the body. Whenever it recollects the mind, it recollects the mind. It isn't something that we choose. เลือกไม่ได้ We can't choose this. เมื่อใดก็ตามที่ยังเจตนาเลือกที่จะรู้กายหรือเจตนาเลือกที่จะรู้ใจนะเมื่อนั้นนะยังไม่ใช่สติตัวจริง When we are choosing whether we should know the body or choosing if we should know the mind, then it isn't genuine mindfulness yet. แต่ว่าระหว่างการฝึกเนี่ยอันนี้คนละประเด็นกับว่าบ้านของเราเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนไหวนี่คนละประเด็นนะเพราะว่าเราไม่ได้เจตนารู้ที่ร่างกายเราต้องการให้ร่างกายเป็นแค่เครื่องหมายเพื่อจะรู้ทันจิตที่เคลื่อนได้เข้าใจผมใช่ไหมเอาใหม่ครับอ๋อคือต้องแยกแยะให้ดีว่าสติเนี่ยเราเลือกไม่ได้ว่ามันจะรู้กายหรือรู้ใจใช่ครับอันนี้อธิบายไปแล้วทีนี้แต่ว่าอันนี้มันคนละความหมายกับการที่เราเจตนาเอาร่างกายเป็นบ้านแล้วก็ดูใจที่เคลื่อนครับเข้าใจครับ So this is a different aspect than the aspect of choosing something for our home base. Of course, we still choose something for our home base, either of mind or of body. This is a different aspect. Here he's talking about automatic mindfulness. When mindfulness knows things on its own, we can't choose what it's going to know. นี่ตอบคำถามจบยังไม่รู้พอตอบคำถามไหมอ่ะ Does that answer the question? คือในความเป็นจริงเนี่ยเมื่อตัวอัตโนมัติเกิดมันเลือกไม่ได้แต่ว่าเวลาที่เราซ้อมระหว่างวันเนี่ยเราจะเลือกซ้อมตัวใดตัวหนึ่งแต่ขณะที่ความรู้สึกเกิดเนี่ยรู้ได้ก็รู้ไม่ได้ก็คือรู้ไม่ได้
So when we're just practicing, of course, we can intend to have a home base and watch the mind leaving from there. But when it's automatic, there isn't any choice in what mindfulness will choose to see. เดี๋ยวเราเบรกแล้วเดี๋ยวผมกลับมาผมจะคุยกับพวกเราเป็นคนๆไป So we'll take a break now, and then afterwards we'll talk to some people individually